Am ack-itent ata. Teẓram? Teḍsa-yi-d Isabelle. Ilaq ad muqleɣ ɣer lǧiha-agi, mačči ar dagi, axaṭer ad ttwaliɣ iman-iw, zeɛma dik. Ilaq ad muqleɣ kan ar dagi, iwakken kan ad iruḥ srid qbala. Ad wen-d-iniɣ azul d rrbeḥ fell-awen, ssarameɣ aql-iken akk bxir wala xir tettilim. Ttxemmimeɣ iwakken ad xedmeɣ tigaṭutin, imi i xeddmeɣ, yeɛni, ɣer régime. Ttxemmimeɣ irkelli ɛewqeɣ, llant d waṭas i yellan akka deg tgaṭutin, neɣ igaṭuten-agi n régime. Umbeɛd dikin xemmeɣ nniɣ-as d waṭas n Leqbayel, yeɛni, i yettwalin, d waṭas daɣen i iḥemmlen aɣrum aquran. Aɣrum aquran ad t-id-xedmeɣ s yirden, mačči s ssmid, s yirden ad yili deg-s ttmer. Ad sxelḍeɣ ttmer. Voilà, ad d-yeffeɣ d tigaṭutin n Leqbayel. Ayɣer xaṭi, ulac anwa ur iḥemmlen ara ad yessexleḍ taṣebḥit n lqahwa d uyefki s uɣrum aquran, ha-t-aya, kkseɣ ugur-is. Xaṭer llant tgaṭutin-agi n régime anda ad txedmeḍ sskeṛ, sskeṛ-agi ad yili d ttmer. Akken teẓram irkelli ttmer d aẓidan. Ha-t-aya, ad t-id-cebbḥeɣ irkelli, ad d-yeffeɣ ccɣel n tgaṭutin. Qqimet akkagi yid-i, ar deqqal ad uɣaleɣ ɣer ɣur-wen, iwakken kan ad cerkeɣ yid-wen tigaṭutin-agi n ṣṣbeḥ d aɣrum n yirden. Ar deqqal ad uɣaleɣ. Dagi xedmeɣ awren n yirden akk d lfarina-agi n yirden. Awren-agi n yirden, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, ur ttkileɣ ara fell-as belli d irden. Xaṭer ufiɣ-t abrid iɛum deg-s ssmid. Ṣafi, mi ara d-xedmeɣ tis snat nniḍen d lfarina-agi kan. Imi kan i yi-d-yeggra wagi, bɣiɣ ad t-id-kemmleɣ. Dɣa dayen. Daya, ɣayna teẓram, tura ad s-xedmeɣ, ad ken-id-sqerbeɣ cwiya axir. Mačči mliḥ dɣa. Ad s-xedmeɣ zzit-agi d zzit n tzemmurt. Akka wen-d-nniɣ, bɣiɣ ad s-ḥiwleɣ d acu ad t-ɛerkeɣ. Ha-t-aya, heggaɣ-d aman. Ad d-yeffeɣ am ack-it, ad s-nernu ttmer. Zemreɣ ad s-rnuɣ zzit. Akken i sɛiɣ ǧelǧlan-agi. Yeɛni ddmeɣ win nniḍen axir. Wa t-nemsel, wa s-nexdem, nezmer ad t-nemsel akkagi s ufus, neɣ akkagi. Aql-i ruḥeɣ-d ar texxamt-agi, ad tt-id-ssewweɣ dagi. Teẓram? Axaṭer Ok. Hata amek ara s-xedmeɣ. Voilà. Qerqur. D anṭaḍ i tenṭeḍ dagi. Serrḥeɣ ciṭuḥ akken. Ha-tt tgaṭutin n ṣṣbeḥ, tigad-agi. Tura tigad-agi, tzemrem ad teččem ma tḥawlem aṭas, aṭas. Aǧu, Isabel, hedreɣ. Ma tḥawlem-d aṭas, ad terrem ɣer congélateur, ad teddamem deg-sent, akken ɣef tikkelt ad tekksem ccedda ɣef tikkelt. Nezmer ad nečč yiwet. Nekkini zemreɣ ad ččeɣ yiwet. Anda ulac maḍi maḍi, ad d-rnuɣ tis snat. Akka, ilaq-iyi ad xedmeɣ waḥed rebɛa tḥanunin akka i thegga. Llant kra ad t-id-xedmeɣ mebla ttmer-agi. Hataya. Amack-itent mliḥ mliḥ, ccɣel tigaṭutin. Hata, nettnadi ɣef tgaṭutin, d acu ara nečč ṣṣbeḥ? Xemmemt-d akkagi, sɛant sskeṛ, ur neḥwaǧ ara ama d udi-nni, xaṭer llant tgaṭutin-nni akked ttmuquleɣ d acu ara d-xedmeɣ, swa d agaṭu neɣ swa akkagi d tigaṭutin, yella, llant tgaṭutin n yirden. Mais ɛewqeɣ cwiya deg-s, xaṭer ad yesɛu sskeṛ, ad yesɛu, isem-is tura, ad yesɛu udi-nni ur nekcim lmelḥ. Ɛewqeɣ cwiya deg-sent, nniɣ-as ad d-xedmeɣ akkagi, ulac anwa ur iḥemmlen ara aɣrum aquran taṣebḥit. Nekkini setteɣ aɣrum aquran taṣebḥit, d acu ad yili, ilaq d aɣrum n yirden neɣ n temẓin. Akka, xaṭer ma yella akka d ssmid, xaṭi, am akken-nni ur texdimeḍ ara régime. Hataya, ma twalam-t-id, amack-it. Ihi, ad wen-d-iniɣ ay imsefliden-iw, tanemmirt tameqqrant, ssarameɣ ad testenfɛem deg uɣrum-agi n yirden, tigaṭutin-agi n yirden. Akkagi, wakken kan ad tekksem ugur, d acu ara teččem akkagi taṣebḥit, am kunwi am medden, ha-tt-i tgaṭutin. Tanemmirt-nwen, qqimet di lehna. Akken tettwalim dagi, mazal ur fukeɣ ara aɛemmer. Hataya. Mazal ur fukeɣ ara aɛemmer. Tikkelt tcaḍ-iyi-d waqila. Taneggarut-agi tcaḍ-iyi-d ciṭuḥ. Mais maɛlic, ad yemmec kif tettfaḥ. Ẓriɣ. Tagi teččur, yeɛni meqqret. Meqqret mliḥ. Xedmeɣ-d tlata tḥanunin.